السلام عليكم، صباح الخير عليكم إخواني أخواتي متابعي قناة التحدي للتقنيات. إبراهيم يحييكم، إن شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم على بركة الله نواصل في سلسلة الشروحات. أولا أعتذر بشدة على سحب الفيديو السابق، وذلك أن الأومفيزيون أصبحت لا تعمل، فقد اشتغلت لمدة 4 أيام ثم توقفت وطلبت التسجيل، يعني أصبحت مدفوعة، ولهذا ارتأيت سحب الفيديو لكي لا أسوق أملا زائفا لإخواننا. اليوم إن شاء الله ندير لكم شرح تطبيق تونين راديو. تونين راديو هو تطبيق يتضح من خلال اسمه أنه خاص بالاستماع إلى الإذاعات والبودكاستات، سيتادير خاص بالإذاعات الوطنية والدولية. لماذا خيرت هذا الراديو؟ لأنه يوجد بزاف لي راديو. خيرت هذا لأنه يعمل مع الأسيستون فوكال جوجل، ولا جوجل أسيستون، المساعد جوجل. يعني كتطلب من جوجل الاستماع إلى راديو ولا إلى موسيقى، قد يفتح لك تونين راديو. إذا ما عندكش ما يقدرش يدير لك لا راديو، ولهذا اخترته من بين جميع التطبيقات. هذا التطبيق يوجد على نسختين، نسخة مدفوعة ونسخة مجانية على متجر بلاي ستور. كي نروحو بلاي ستور نكتبو تونين راديو TUNEIN اسباس ولا مسافة راديو RADIO، يخرج لنا تونين راديو. Play Store. Play Store contient des annonces plus à l'image de l'icône de l'application ou du jeu TuneIn Radio bouton. يحتوي على TuneIn Radio, bêta. TuneIn. Désinstaller bouton. Mettre à jour bouton. أنا ديجا Désinstaller bouton. أنا حملته، ولهذا يخرج لي ديزانستالي. Mettre à jour bouton. متر جور للترقية. Votre tenez-vous au courant des dernières actualités concernant le nouveauté. Autres commentaires. Notes désélectionnées. Notes désélectionnées. Rédiger des coordonnées du développé. Vous aurez. Vous êtes testeur. Quittez. En savoir. Découvrez. Autres espace. Application. Spotify. Musique et à propos de l'appli. ندخل هنايا Google Play Store. Tenez-vous au courant des dernières actualités concernant le coronavirus grâce à un suivi en direct par les chaînes locales et les grandes chaînes comme CNN, MSNBC, BBC et Fox News, sans oublier les podcasts et la musique pour vous divertir tout. Nous nous efforçons toujours d'améliorer votre expérience de TuneIn. Voici les nouveautés, onglet profil avec un accès facile, paramètres et autres fonctionnalités, correction de bugs, correction de crash et amélioration. هذه واش فيها، نديروا لها ترجمة بالعربية. مواكبة أحدث الأخبار بالفيروسة التاجية مع متابعة حية من القنوات المحلية والقنوات الرئيسية مثل CNN, MSNBC, BBC وفوكس نيوز، ناهيك عن دبليو والموسيقى التبقي لكم مطلقا. نحن نسعى دائما لتحسين تجربة TuneIn. الخاصة بك إليك ما هو جديد، علامة التبويب الملف الشخصي مع سهولة الوصول إلى إعدادات وغيرها من الميزات، إصلاحات الشوائب، إصلاحات الأعطال والتحسينات. هذه واش فيها. هذه خاصة بالتعريف بالتطبيق. Play Store. Lanceur d'application. نروحوا لها exactement. Gestionnaire dossier, application, chat, communique, access, média, priv, tools, TuneIn Radio. هذه هي ضغطتين. TuneIn Radio. Close button. Commencez votre essai gratuit titre 1. هذه Déverrouillez tout avec TuneIn Premium 7 jours gratuits puis 9,99$ mois ou 30 jours gratuits puis 99,99$ an. Annulé à tout moment. هذه اللي يحب الاشتراك في خدمة تونين راديو بريميوم، عنده 7 أيام مجانية، عنده شهر ب$9.9، وعنده سنة ب$99. احنا نديرو كلوز. CNN, Fox News, 7 jours d'essai, 30 jours d'essai, déverrouillez tout avec. Commencez votre essai. Close button lien. نروحو كلوز. TuneIn Radio Close permettre à TuneIn Radio d'accéder à la position de cet appareil. هذا يطلب ترخيص للوصول إلى إحداثيات الجغرافية ولا المكانية ولا
هذا باش يعطينا الإذاعات المحلية Autoriser bouton. أوتوريزي. واش نلقاو فيه؟ TuneIn. Recherche. نلقاو فيه ريشيرش يعني البحث عن إذاعات ولا بودكاست Mode معين. voiture. مود فواتير هذا خاص بالسائقين. ندخلوا فيه. TuneIn radio. واش نلقاو فيها؟ TuneIn radio. Favori. فافوري يعني المفضلات. Recherche vocale. ريشيرش فوكال كما تعرفوا اللي يكون يسوق السيارة ما عندوش الحق باش يكتب ويشتغل بالهاتف والكتابة عنده يقدر داروا له إمكانية البحث عن طريق الصوت. Récent. غيسون آخر ما فتحت نتايا Suggérer. سوبجيري Récent. نخرج منها Quitter mode voiture bouton. TuneIn radio. ونزيد حنايا TuneIn. Recherche. ريشيرش فيها. Mode voiture. Radio populaire dans votre région. راديو بوبيلار دون فوتر ريجيون هذه خاصة بالإذاعات العامة في بلدك. Badge les grosses têtes badge on la raconte. Christophe Ondelat badge l'appelle trop con de rire et chanson badge Nicolas Canteloup. La revue de mode voiture. Radio locale. Gilles FM Aljazer. جيل FM الجزائر. Alger CH3 à la radio algérienne. إذاعة ثالثة الجزائرية. Radio El Badja. بعد الشدة تجي الفارجة مع إذاعة البهجة. إن شاء الله بيجيب الفرجة. هذه خاصة إذاعة البهجة. Radio Coran Aljazer. إذاعة قرآن الجزائرية. Radio algérienne chaîne 2 Aljazer. إذاعة ثانية مثلا على سبيل المثال العموم نروح Radio Coran Aljazer. نجربوا إذاعة القرآن. TuneIn radio. القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها Stop bouton. Rembobiner bouton. Stop bouton. ندير ستوب نعاود ندير TuneIn radio. مثلا نروح إذاعة واحدة أخرى. TuneIn. Recherche. Mode voiture. Lanceur d'application. TuneIn radio. TuneIn. Recherche. Mode voiture. Voir plus récent. Bouton. Radio populaire dans votre région. Europe 1. أوروب 1 إذاعة فرنسية نجربوها. TuneIn radio. Espace. Pour mettre en lumière les ouvrages racontant l'engagement de ceux qui se mettent au service des autres. Comme La Belle Hélène de Pascal Rose, où une enseignante pleine d'humanité fédère Stop rembobiner bouton. Ses élèves à travers la lecture et sa joie de vivre. Rendez-vous le 24 juin. Pause station bouton. Pour découvrir le lauréat du prix Europe 1 GMF. Pour en savoir pause station bouton. Voir plus sur les 5 ouvrages en lice. Lecture. TuneIn radio. Europe 1. هذا شنو؟ Alger chaîne. وحيد الصوت الأقرب إذاعة إليك. الوطنية. TuneIn radio. Espace. الذين يظهرون منكم من نسائهم Pause station bouton. ما Lecture. هذه مثلا قناة TuneIn الأولى. radio. Radio Lago à Flou. هذه إذاعة الأغواط. Radio Gégel FM. Radio Sétif. Radio Oran pour que vous ne soyez plus. Radio Algérie Corancul. Radio Algérie International Al Jazer. إذاعة دولية. Radio Tlançant. Alger chaîne. وحيد الصوت الأقرب. Radio algérienne chaîne 2 Al Jazer. Radio Coran Al Jazer. Radio El Badja. بعد الشدة تجي إذاعة الفارجة. البهجة نشوفوا. TuneIn radio. Espace. Radio El Badja sélectionné. هذه Lecture إذاعة bouton. البهجة. نحبسوها. Lecture. TuneIn radio. زيادة كي نطلعوا بإصبعين من أسفل الأعلى نقدروا نصفحوا. Commencez l'écoute maintenant bouton. Devient premium. Tous les matchs de la NFL, la MLB, la NBA sans interruption. Les nouvelles de CNBC, CNN, Fox News Talk et MSNBC sans pub. Commencez l'écoute maintenant bouton. Devient premium. Tous les matchs de la NFL, la MLB, la NBA sans interruption. Voir plus. Récent. نروحوا بوتون. مثلا ريشيرش. Bouton. Récent.
TuneIn. Recherche. نروحوا البحث نديرو ضغطتين. Revenir en haut de la page. Recherche zone de texte. Affichage du clavier français, France, asserti. مثلا Langue suivante. Affichage du إذاعة clavier BBC. arabe. مثلاً. Algérie, arabe. ألف لام باء 10 minutes et 20 Vraiment. espace. Langue suivante. ولا نروحوا Affichage du clavier B. سين B. سين BBX. C. سين Bib espace. Espace. بي بي سي A. A. R. R. A. Ara. B. Arabe. K. I. O. I. Arabie. X. C. Arabique. مثلا Rechercher. بي بي سي عربي إذاعة Clavier BBC français, عربي France, نشوفوها. asserti, masqué. Pas de résultat trouvé pour سين سين BBC Arabic zone de texte. Affichage du clavier français, France, mode d'édition. C, I, A, R, A, espace C, B, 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 هذا خطأ نحو supprimer, سين supprimer. B, minuscule B. نديرو 11 minutes et 21 secondes. Rechercher. نديرو C, rechercher. minuscule C. Affichage du clavier français, France, asserti. BBC Arabic zone de texte et édition. فوالا نديرو بحث. Rechercher. Clavier français, France, asserti, BBC Arabique. Que souhaitez-vous écouter? كان مثل الموت. Mode focus. Effacez la requête. Que souhaitez-vous écouter? Lancez votre recherche de Dites-le. Que souhaite lancer votre recherche de sport, de musique? BBC Arabic zone de texte. Affichage du clavier français, France, asserti. Rechercher. Clavier français, France, asserti, station. Podcast. BBC Arabic Royaume-Uni. إذاعة Station. إذاعات هذه BBC Arabic Royaume-Uni. هذه الإذاعة إذاعة لندن الدولية. BBC Arabic Royaume-Uni. BBC Podcast. بودكاست إلا حبيت البودكاست تاع البي بي سي عربي. BBC Extra is de flagship et les deux live magazine programme en BBC arabique. Mesela. Fatima Barkatula Fatima HSN Harich Islamique Éducation Froment. BBC Arabique Royaume-Uni. نروحوا لهذه. TuneIn Radio. الموظف اللي ما بقى فيه يعمل شيء عمال تطلع بيه $150. السلطة الفلسطينية تقرر البدء في إصدار الوثائق الشخصية للفلسطينيين مباشرة دون التصديق عليها من قبل إسرائيل كما كان يحدث في Pause station bouton. السابق. Pause station bouton. يأتي ذلك على خلفية إعلان الرئيس Lecture. TuneIn Radio. نروحوا بودكاست. البودكاست نشوفوا واش فيها. Fatima Barkatula Fatima HSN. ندخلوا فيها ونشوفوا. Fatima HSN Harich Islamique Éducation Froment et Arli Ashtankto et parents. Chez Ismarie, plus. وقد حظيت فاطمة بتعليم إسلامي غني منذ سن مبكرة بفضل والديها أنها ماري. Plus. Espace. Fatima HAS espace. Voir plus. فواغ بلي واش فيها. Revenir en haut de la page épisode. إبيزود الحلقة. Recherche. Mode voiture. 2-3 level of fasting and Ramadan strong lecture 10 05 20 Ustada Fatima Barkatulas Beaz Abou Ibn Damastri level of fasting 3 مستويات الصيام إنهاء رمضان قوي 10 من مايو 2020 خيارات بوتونا أو استاذها فاطمة بركات ولا يتحدث عن مستويات أبناء قدمه 3 من الصيام أي مستوى أنت فيه. ندخلوا فيها نسمعوا. TuneIn Radio. This audio is brought to you by Muslim Central. Please consider donating to help cover our running costs and future projects by visiting www.muslimcentral.com/donate. هذا خاص بي Assalamu alaikum, dear brothers and sisters. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. I just thought I'd share a little هذا gem بودكاست Lecture bouton. إنجليزي that I've been خاص reading. بالمسلمين. Lecture. محاضرة. نخرجوا. Panneau de notification. TuneIn Radio. Faites TuneIn Radio. TuneIn Radio. مثلا
نديرو ميدي 1. Revenir en haut de la page recherche. recherche هنايا. Recherche zone de texte. Sango. Recherche zone de texte. Affichage du clavier français, France, asserti, supprimé. M, E, le, D, MED, I, MEDI. ميدي. Clavier des symboles. Shift, clavier des symboles. Affichage de clavier 2, 1, MEDI 1, point, rechercher. Clavier des symboles masqués. Revenir en MEDI une zone de effacer la requête, voire plus. Station. MEDI Ania radio du Grand Maghreb au Maroc. مثلا نديرو راديو. TuneIn Radio. نشوفوه. Espace. عايز نحس بفرحتي Rembobiner bouton. Lecture bouton. Lecture. هذا شرح خاص TuneIn بالراديو. Radio. عندنا ثاني نقدروا نديرو لي بودكاست. Une note brève. لي بودكاست شنو هي؟ Lanceur d'application. هي TuneIn Radio. هي تقريب TuneIn Radio. حصص إذاعية. مثلا TuneIn. عندنا أوكسيتيد. Recherche. أوكسيتيد خاص بذوي الإعاقات. نديرو ريشيرش. Revenir en haut de la page. Revenir en haut. Recherche tendance. Recherche zone de texte. Affichage du clavier français. I. O. O. C. X. Ox. U. Y. T. Y. Oxy. T. Oxy. U. Oxytu. F. D. E. Oxytude. Rechercher. مثلا Clavier français. France. Revenir. Oxytude. Effacer la repodcast. Oxytude accessibilité. Informatique et nouvelles technologies. هذه هي ندخلوا فيها خاص بالإعلام الآلي والتكنولوجيات الجديدة. نزيدو Revenir en haut. Recherche. Mode web. Oxytude. Podcast de technologie. Suivre. Plus. هنا بلي واش فيها سويفر متابعة بلي واش فيها Lecture bouton. TuneIn Radio. Revenir en haut de la recherche. Mode voiture. Accessibilité. Informatique. Épisode. F-Doxitude 181. L'actualité de la semaine en technologie et accessibilité. Statut lecture 12 juin 2020 au programme de l'actu des nouvelles technologies et de l'accessibilité cette semaine. Du côté des applications. Revolu V7 pour Android. Ne mettez pas à jour. L'accessibilité pose problème. Localisateur pour iOS. Une bonne version 3. Solution de conférence en ligne Big Blue Button. Le jeu pour console. De Last of Us Paris offrira plus de 60 fonctionnalités d'accessibilité. Autres actus. Le salon Paris Web 2020 se déroulera en ligne. Les Apple Glass pourraient corriger la vue sans. هذا ملخص عن الحصة رقم 181 نترجموها بالعربية نشوفوا. Hebdoxitude. ماب 81 وآخر الأخبار من هذا الأسبوع في مجال التكنولوجيا وسهولة الوصول حاله 12 يونيو 2020 خيارات سر على جدول أعمال الأخبار من التكنولوجيات الجديدة وسهولة الوصول هذا الأسبوع على الجانب التطبيق Revolu V. 7 روبوت لا تقم بتحديث إمكانية الوصول هو مشكلة محدد موقع لي Yos. إصدار جيد 3 بحال مؤتمر كبير أزرق على الإنترنت اللعبة وحدة التحكم سوف يقدم الجزء الثاني الأخير من أكثر من 60 ميزة إمكانية الوصول المزيد من الأخبار سيقام عرض باريس على الويب 2020 عبر الإنترنت يمكن قبل نظارات تصحيح وجهة النظر دون مثلا ندخلوا فيها Accessibilité. Épisode. F-Doxitude 181. L'acte. Option bouton. كي ندخلوا في الأوبسيون قبل ما نديرو ليكتير واش نلقاو فيها نلقاو فيها Télécharger 38,9 mégabits. تيليشارجي تحميل الحصة F-Doxitude 104. Lecture bouton. ليكتور قراءة 12 juin. Partager bouton. بارطاجي مشاركة يعني تقدر تشارك الحصة مع أصدقائك عبر الفيسبوك ولا الواتساب ولا الميسنجر إلى آخره من مواقع Espace. التواصل. Espace. Espace. 12 juin 2020. Médian 28. 23. F-Doxitude 100. Lecture bouton. نديرو ليكتير TuneIn Radio. هذه حصة Bonjour et bienvenue sur Oxytude pour l'Oxytude 181. Nous sommes le 11 juin 2020 au soir et pour parler de l'actu nouvelles technologies et accessibilité,
Eh bien, deux potes suisses, enfin, qui vivent en Suisse. Bonsoir, Cédric à Yverdon et bonsoir. Pause station bouton. Jacques. Bonsoir. Bonsoir. Lecture. Lecture. Arrêtez l'enregistrement. هذه حس TuneIn Radio. هذه حصة تأتي كل يوم خميس على الساعة تقريبا 8 بتوقيت الجزائر، تعني بذوي الاحتياجات الخاصة كما سمعنا سبيسيال اكسيسيبيليتي. مثلا نروحو بودكاست واحد آخر TuneIn. Recherche. ريشيرش هنايا. Revenir en haut de la page. Revenir en recherche zone de texte. Affichage du clavier français, France et langue suivante. Affichage du clavier. ألف ألف لام جيم واو تاء مربوط زين الجوز ياء الجزيرة راء الجزير راء ألف تاء مربوطة الجزيرة. مثلا جرير الجزيرة. Rechercher. Clavier arabe. Algérie. Arabe. Masqué. واش نلقاو Revenir فيها؟ en haut de الجزيرة. zone de effacer la requête podcast. بودكاست. Symbole rumose. ربما تكون قد مرت سنوات عديدة على حكاياتنا، لكنها بكل تأكيد لا تزال تعيش معكم حتى اليوم في بودكاست رموز. سنروي لكم نحن كشخصيات تركت أثرا في قطاعات مختلفة كالسياسة والفن والتكنولوجيا والثقافة وغيرها، هذا قصص بودكاست حياتنا وكيف وثائقي وصلنا إلى ما رموز. كنا نحن عليه وسنبوح. هذا بودكاست رموز خاص بالذين تركوا بصمتهم في الحياة كما قال لكم. Business War. شركات تستحوذ على أخرى والسباق في تطوير الخدمات والمنتجات. أنت المستفيد بالطبع، لكنك قد تكون المستهدف أيضا في حرب شرسة تختبئ خلف كل ما تراه، تترك أثرا في كل تفاصيل حياتك بل في غرفة معيشتك. بودكاست حروب الأعمال نتاج آخر من الجزيرة بودكاست بالتعاون مع مثلا هذا بودكاست حرب تكنولوجيا، مثلا حرب بين فيسبوك والسناب شات إلى آخره. شركات تستحوذ على أخرى والسباق. Espace. Épisode. فيسبوك ضد سناب شات. فيسبوك يضرب من جديد 4. Option bouton. فيسبوك ضد سناب شات. Option bouton. فيسبوك ضد سناب شات أبناء الأثرياء 2. Lecture. 30 من مايو 1000. مثلاً TuneIn Radio. نشوفوه. الجزيرة بودكاست. مايو عام 2012 في مدينة مينلو بارك بولاية كاليفورنيا، يخرج مارك زكربيرغ من مكتبه بالمقر الرئيسي لفيسبوك إلى ساحة رباعية مرصوفة تعرف بهاكر سكوير. إنه قصير ممشوق القوام بسترته الداكنة Pause station bouton. Rembobiner. Lecture bouton. ذات غطاء الرأس المميز Rembobiner bouton. إزة له مع بنطال من الجينز. Pause station bouton. يبدو Lecture. TuneIn Radio. كما شفتوا فيهم بزاف اللي يحب السبور يحوس ولا يبحث عن الرياضة، اللي يحب السياسة يبحث عن السياسة، اللي يبحث عن الأخبار يقدر يبحث عن الأخبار. Lanceur d'application. هذه لمحة مصغرة عن التطبيق، إن شاء الله نكون وفيت حقه. واللي عنده تساؤل يتفضل يبعثوا في الكومنتار، ولا تنسونا من صالح دعائكم. والسلام عليكم، وأستسمحكم في الأخير مرة ثالثة عن الخلل الذي بدر منا في الفيديو السابق. والسلام عليكم. Écran verrouillé. 5h42. Écran verrouillé. 5h42.